E job fair a bay sumamente bon. Nos ta hopi contento cu nos a haya cantidad di personanan interesa pa join nos hospitalidad luhoso. Tambe nos team ta hopi contento di e flow cu nos a haya pa tur e departamentonan cu nan ta interesa. Y tambe nos kier menciona, si bo no a logra bin e job fair, ta ok, nos tin plataforma online unda cu bo por aplica online y ainda forma parti di nos hospitalidad luhoso. E demanda ta hopi grandi, di cual nos ta den pleno preparacion pa e gran apertura di The St. Regis Aruba Resort, schedule pa habri 22 di december. Nos ta sumamente excited pa forma parti di un opening team, di cual tin hopi oportunidad den diferente area. Sigur cu si, pa forma parti di un opening team ta un experiencia unico cu ta add un very high value na bo CV, di cual nos ta invita abo pa bin forma parti di nos hotel luhoso. Trahando na Marriott International, nos no tin solamente tur e beneficio di haya hotel rooms na hopi discounted rates, pero tambe e oportunidad pa transfer within the brand. Nos tin mas cu 8 mil hotel full around di mundo, esey ta duna hopi hopi oportunidad. Tambe nos ta duna oportunidad pa sigui varios cursonan cu Marriott International mes y tambe nos tin oportunidad pa haci cursonan afo di e brand di hotel. Dus esey kiermen cu oportunidad pa learn and grow y develop tin masha hopi mes within Marriott International. Nos kier bisa tambe masha masha danki na pueblo di Aruba cu a logra bin nos job fair. Please corda, si bo no a logra bin, subi nos plataforma online pa sigui aplica.